Baru lihat aja udah ngiler, apalagi kalau dicicip. Pertama-tama goreng dulu udangnya sebentar biar aroma wanginya keluar, lebih enak dan waktu masaknya juga cepat. Kalau udangnya udah berubah warna seperti ini, bisa langsung diangkat dan tiriskan. Lanjut tumis bawang putih cincang, bawang bombay, dan irisan tomat. Ditumis sampai layu ya, lalu tuangkan persausan. Setelah itu masukin udang, irisan cabai, dan bawang bombay. Diaduk-aduk dan terakhir masukin larutan tepung maizena. Simple kan cara masaknya? Kalau soal rasanya nggak usah diragukan, udah pasti sedap. Tinggal siapin nasi hangat.